Kiedy projekt Deconfining pojawił się w fundacji, w sumie to był dla mnie taki pierwszy moment, kiedy spotkałam się z tak dużych rozmiarów projektem. Był mega skomplikowany i w sumie najtrudniejsze dla mnie było na początku zrozumienie jego struktury, logiki, ale też w związku z tym, że moim zadaniem jest komunikacja, to po prostu miałam trudność z tym, żeby o nim opowiadać, bo bardzo dużo czasu zajęło nam, zanim mieliśmy faktycznie jakieś, powiedzmy, wizualne efekty, które można było pokazać odbiorcom. I dla mnie było to trudne do zakomunikowania, ale myślę, że w zespole ten problem też się pojawiał, że bardzo długi czas dużo pracowaliśmy, ale mieliśmy poczucie, że nic się nie dzieje, bo przywykliśmy do projektów, w których taka gratyfikacja w postaci wydania książki, zrobienia wystawy, spotkania, oprowadzań, po prostu zrobienia jakiegoś eventu, wydarzenia, czegoś namacalnego była dość szybko. A w przypadku tego projektu spotkaliśmy się z tym, że te efekty było widać po roku, 2 latach. Teraz z perspektywy czasu widzę, że było wtedy już je widać, tylko mieliśmy do tego zupełnie inne podejście. Myślę jednocześnie, że to, co było najtrudniejsze, było najbardziej rozwijające, bo musiałam znaleźć inny sposób komunikowania, więc musiałam zastanowić się nad samym projektem, jego materią, ale to przysłużyło się potem kolejnym projektom i w ogóle aktualnej komunikacji całej fundacji. Więc myślę, że to, co było najtrudniejsze, przekułam w to, co jednak mnie i fundację rozwinęło. Wyjazd do Dar es Salaam był moją pierwszą wizytą w Afryce Południowej, południowo-wschodniej. Wcześniej miałam okazję być tylko tutaj, w tej części bliżej Europy, więc dla mnie prywatnie był to duży przeskok i pewnego rodzaju wydarzenie. Byłam przygotowana, bo już podróżuję po prostu, więc byłam przygotowana na to, że spotkam się z zupełnie inną rzeczywistością, która będzie jednocześnie jakoś tam współgrała z tym, co znam. Ale faktycznie wyjazd do Dar es Salaam i samo otwarcie wystawy zmienił trochę moje podejście do projektu, bo wcześniej nie do końca miałam pewność, czy ten projekt faktycznie oddziałuje społecznie i czy naprawdę jest taki ważny, czy to nie jest trochę tak, że w naszych głowach ten projekt jest istotny, a na zewnątrz nie. No i po prostu, gdy spotkałam te osoby z Nafasi Art Space, a gdy oprowadzali nas po swojej lokalizacji, po swojej siedzibie i zobaczyłam te twarze, które wcześniej spotykałam we Wrocławiu w trakcie rezydencji, zrobiło mi się strasznie przyjemnie i pomyślałam, że kurczę, no nie wiedziałam nigdy, w jakich warunkach, w jakiej sytuacji oni są na co dzień osadzeni. Więc z jednej strony to sprawiło to, że te osoby z organizacji partnerskiej stały się bardziej człowiekiem dla mnie, to znaczy zyskały kolejne cechy, więc stały się taką bardziej postacią, którą widać, co też bardzo ułatwia współpracę, bo najtrudniej mailuje się z osobami, które są w jakiś sposób anonimowe, bo spotkania online jednak nie oddają tego, co dają spotkania w rzeczywistości. Poza tym, kiedy otworzyliśmy już samą wystawę w trakcie wernisażu, byłam pod ogromnym wrażeniem, bo na wernisaż przyszło kilkaset osób i ci ludzie faktycznie oglądali te prace wideo, co zupełnie nie jest tak oczywiste, bo czasami przy okazji wystaw złożonych z prac wideo, które odwiedzam w Europie, mam wrażenie, że przychodzi się na wernisaż bardziej, żeby spotkać się z innymi ludźmi, niż żeby zapoznać się z tym, co jest prezentowane, więc było to dla mnie duże zaskoczenie, ale też przyjechała Josephine Kiaga i opowiadała osobom odwiedzającym o swojej pracy i faktycznie wywiązywały tam się długie rozmowy. Osoby odwiedzające tę wystawę w dzień wernisażu przychodziły do osób z Nafasi Art Space, rozmawiali o tych pracach, więc naprawdę to żyło. I myślę, że częścią sukcesu tej wystawy, a zarazem też tego projektu, jest to, że on szuka tego, co jest wspólne, a nie próbuje przetworzyć jakieś różnice, przez to je podkreślając. I myślę, że to było świetne, że te prace zarówno we Wrocławiu na Survivalu zyskały gdzieś tam odbiór wśród publiczności, ale też w Dar es Salaam.
Najbardziej pamiętam z tego projektu współpracę z Nafasi Art Space. Może dlatego, że w sumie najdłużej chyba trwały działania z nimi, bo pracowaliśmy też z Muzeum Kobiet w Zambii. Jeśli chodzi o tą współpracę, to dla mnie osobiście trudne było to, że mamy różny sposób pracy, ale też ta formuła projektu była trudna, no bo jednak nie znamy się, mailujemy z duchami. I kłopotem było czasami ustalić jakieś konkretne rzeczy, bo ta dynamika współpracy i nazywania też różnych rzeczy po prostu jest inne. Mówię z perspektywy komunikacyjnej, więc tutaj to bywało. To czasami gdzieś tam się rozmywało i stanowiło jakiś kłopot, ale w zasadzie poza tym raczej nie miałam jakichś. Mam wrażenie, że w tym projekcie po prostu współpracowało się z tymi partnerami tak samo jak w każdym innym projekcie. Partner jak partner, trzeba z nim się dogadać, znaleźć jakąś wspólną płaszczyznę, na której się pracuje. I ta praca po jakimś czasie już zaczęła być po prostu płynna, więc trudno mi jest jakoś bardziej szczegółowo o tym opowiedzieć, ponieważ zakres pracy komunikacyjnej był związany bardziej ze współpracą z zespołem komunikacji całego projektu, a jeśli chodzi o partnerów, no to bardziej przy już konkretnych promocjach konkretnych wydarzeń. Myślę, że współpraca z Nafasi promocyjna przy okazji wernisażu poszła świetnie. Wcześniej z Muzeum Kobiet przy okazji antologii czy podcastów też było to ok. Jak byliśmy w Tanzanii, to bardzo spodobało mi się określenie pole, czyli spokojnie, powolutku. I mega mi się to spodobało w naszych partnerach właśnie z Nafasi, że kiedy planowaliśmy wernisaż, przyjechaliśmy, chcemy ustalać rzeczy i wtedy jedna z osób mówi pole. No i na koniec tak wszystko się udało i okazuje się, że ten europejski rush wcale nie jest taki potrzebny. Pytanie o równość w projekcie Deconfining jest bardzo tricky, bo my żyjemy jednak w tym postkolonialnej rzeczywistości, w której jako Europejczycy możemy kupić bilet, wziąć swój paszport i po prostu polecieć na przykład do Tanzanii, a kiedy jesteś z Afryki Południowo-Wschodniej, to okazuje się, że ta podróż wymaga pozwoleń, dotarcia do konsulatów, czasami do innego kraju, czasami okazuje się, że Twój bank nie ma umowy z bankami z Polski i musisz kombinować, więc jeśli chodzi o taką strukturę, pierwszą, na której się pracuje, taką podstawową płaszczyznę, to zupełnie tej równości nie ma. Natomiast moim zdaniem rolą partnerów jest to, żeby ją po prostu stworzyć. To znaczy, jeśli partner ma problemy, z którymi my nie musimy się spotykać, to naszym zadaniem jest też trochę mu pomóc w miarę naszych możliwości. A na płaszczyźnie komunikacyjnej ta równość, ja myślę, że tak, podobnie jak w każdym innym projekcie, trzeba dać ludziom robić to, na czym się znają, doceniać, a przynajmniej uznawać, że osoba po drugiej stronie po prostu wie, co robi. I trochę na tym polega ta równość, tak mi się wydaje, żeby sobie nawzajem zaufać. No a jak pojawia się problem, to żeby się po prostu zgłosić i być fair wobec siebie i pomagać. Zaczynając pracę przy tym projekcie, niekoniecznie w ogóle relacje między Europą a Afryką były w obrębie moich zainteresowań. Bardziej byłam zainteresowana tym, jak relacje rozkładają się pomiędzy na przykład Unią Europejską a Ukrainą. Pamiętam z jednej z moich podróży do Ukrainy sytuację, gdy przychodziłam na przejściu w Medyce pieszo i stała bardzo długa kolejka osób ukraińskich, które były bardzo tak pieczołowicie przeszukiwane, natomiast ja jako osoba z paszportem z Unii Europejskiej, która po prostu urodziła się w tym miejscu, mogłam przejść praktycznie bez kolejki, przede mną były 2 osoby i po prostu pójść na autobus.
i ta nierówność, której wtedy doświadczyłam, sprawiła, że zaczęłam interesować się tym szerzej. Wspominam o tej relacji między Ukrainą a Polską i słabością tego paszportu. Wydaje mi się, że jest istotne w kontekście tego właśnie myślenia o relacjach między Europą a Afryką, bo wydaje mi się, że to gdzieś tam jest takie znamienne, ta nierówność związana z mobilnością, z dostępem do wielu rzeczy. Mam na myśli informacji na przykład, czy nawet jakiegoś rodzaju rezydencji, bo łatwiej nam jest pojechać na rezydencję, nie musimy udowadniać, że nie zostaniemy w jakimś kraju. I czy ten projekt zmienił moje spojrzenie? Na pewno zwrócił uwagę na to, że te relacje istnieją, ale też zaczęłam myśleć o tym, że nasza perspektywa jako osób z Polski niekoniecznie musi zahaczać o te wątki dekolonialne. I ciekawe jest to, że możemy być krok dalej i próbować zbudować wspólnie jakiś sposób współpracy, który nie jest obwarowany właśnie tymi elementami związanymi z dekolonializmem. I wcale nie musimy więc głowić się nad tym, tak jak głowią się byli kolonizatorzy. Możemy po prostu zająć się czymś zupełnie innym. Więc ta główna taka europejska narracja nie musi być wcale tak obecna w naszej pracy i możemy zająć się czymś innym i jednocześnie być po prostu krok dalej. Pierwszym takim momentem, w którym poczułam, że praca przy projekcie Deconfining ma sens, była chwila, gdy zauważyłam w polskiej przestrzeni medialnej, jak wiele zaczyna mówić się o współpracy kulturalnej z krajami afrykańskimi albo w ogóle o prezentacji sztuki afrykańskiej. Mówię bardzo szeroko, bo tak ona jest medialnie prezentowana. I pomyślałam, że robimy to już dłużej, to znaczy zaobserwowałam to około 2024 roku, a my tym projektem zajmowaliśmy się już od 3 lat. I pomyślałam, że to, co robimy, jest ważne i może dzięki temu ten ruch w kierunku krajów afrykańskich pojawia się właśnie w Polsce. Ponadto my już tę współpracę zaczęliśmy sobie wcześniej wypracowywać i mamy know-how, który jest taki partnerski i równy, a właśnie mam wrażenie, że przy wielu projektach, które można sobie obserwować na polskiej scenie kulturalnej, właśnie tej równości i tego partnerstwa gdzieś tam brakuje, choćby na poziomie komunikacji. A więc to był pierwszy moment, kiedy poczułam, że ten projekt jest ważny, a drugi to było otwarcie wystawy w Dar es Salaam, gdy zobaczyłam setki osób, które wchodzą na wystawę, którą prezentowaliśmy wcześniej w Polsce i że ci ludzie są naprawdę tym zainteresowani i zainteresowani są pracami i po prostu poczułam, że to nie jest praca wykonana dla wniosku, dla projektu, tylko to jest praca, która ma faktycznie odzwierciedla jakąś potrzebę w społeczeństwie. Pierwsza rzecz, którą zabiorę sobie z tego projektu, to to, że projekty międzynarodowe, a tutaj w tym przypadku międzykontynentalne, dają nowe spojrzenie na rzeczywistość. I dzięki temu, że trwają kilka lat, można sobie wiele rzeczy przemyśleć. Masz możliwość spotykania się z ludźmi, którzy wychowywali się w zupełnie innym kontekście i po prostu z nimi rozmawiasz i to otwiera też Twoje spojrzenie na rzeczywistość i pozwala Ci przeformatowywać filtry, które stosujesz po prostu istniejąc w codzienności. I myślę, że jeszcze to, co wnieśli nasi partnerzy, czyli pole jest jakoś ważne. To znaczy po prostu czasami trzeba wykazać się cierpliwością. Wiem, co najważniejsze, co wyniosę z tego projektu. Przy złożonym projekcie jak Deconfining niekoniecznie widzi się efekty od razu. Widać je po czasie i czasami trzeba zawierzyć procesowi i po prostu robić te rzeczy. I nie martwić się za bardzo o to, że coś się nie dzieje, bo prawdopodobnie dzieje się, tylko jeszcze tego nie widzimy.
projekt Deconfining był dla mnie nauką pole.